Croeso nôl. Wel, mae gen bob tiwtor da fag enfawr o bropiau. Ti'n cytuno? Ynddo. Sgwni beth sydd gan Nia. Wonder what Nia had in her bag of tricks. Yeah. Ac oedd e'n ffordd o ymarfer y patrwm, a way of practising the pattern, mae rhywbeth gyda fi. I've got something. Chi'n gweld? Mae bocs o driciau gyda fi. Yma. Dyma ni yr actorig. Frustrated, really terrible actress. Reit te. Ooh. Mae llaw fawr gyda fi. Mae llaw fawr gyda fi. Neu bus, bus mawr. Bus. Mae bus Merian wedi brifo. Reit, mae llaw fawr gyda fi. Helo. Mae wig. Mae wig gwyrdd gyda fi. Mae hael gyda fi. Beth arall sydd gyda fi? You're in your comfort zone. I've missed you. Mae'n amser stori. Mae penguin gyda fi yn y bag. Pingu. Pingu, ti'n iawn. Ydy penguin CBB? Ydy, S4C hefyd. S4C? Ydy. Yn Cymraeg? Ie. DVD! Portugueg, pingu. Portugueg? Ydy o? Morlo. Mor. Reit. Llo ydy buwch. Babi buwch. Llo. Caff. Sea caff. Cute, then. Morlo. Mae hael gyda fi, mae morlo gyda fi, mae llaw fawr gyda fi, mae wig gyda fi, neu gwallt. Wig, neu gwallt gwyrdd. How am I going to remember that? Yeah, mae'n anodd. This is the tricky one. Penguin gyda fi. Wig and penguin. Have I flipped? That's a good pun. Mae scarf gyda fi, neu bwa. Mae... Rawr! Mae teigr gyda fi. Teigr yn gwybod i... Mae... Mae hippo gyda fi yn y bag. Mae llaw fawr gyda fi yn y bag. Mae cogydd gyda fi yn y bag. I've got. Neu, os ydych chi isio, to make it kind of more street Welsh, mwy naturiol, mae... Either, they're both correct. It's just the difference between saying I do not know and dunno. Dunno. It's like more, I've spoken Welsh forever. Mae het da fi. Yeah? So just mwy naturiol. Would you still use that as a, as opposed to something my penguin to be? You say my pintos to be? Perffaith. Perffaith. So, I've got anything you've got. My car da fi. My pen tost da fi. I've got a headache. okay. My bola tost. Daf. Sut ydyn ni'n dweud, he's got a bola tost? Da fe. Da fe. Bola tost da fe. You've got, yeah. You've got a lovely wife, beth bynnag, yeah. Mae wraig. Neis. Neis, neu hyfryd. Da ti. Da ti. Yeah, chi'n cofio ti. Ti, you. Like, and remember we've got two versions of ti. Ti and chi. Yeah, fel y Ffrangeg, tu and fu. So, chi. He's got my da fe.
And she's got... Dahi. Da iawn. We've got... Dani. Yeah, Dani. Dani. Na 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 na. You know sewing songs. Yeah. We got a song for a... I've got... Oh, yeah, madam. I've got... Dafi. Dafi, I've got, yeah. I'm just doing this yn gyflym, but hwn sy'n bwysig am rwan, iawn? Da ni, da chi. And they've got? No, iawn, they've got. Sut dyn ni'n neud fel the exclamation? Well, how lovely. Sôn am hyfryd. Da iawn. Sôn am hyfryd ar ddechrau. Felly, dych chi'n mynd i minglo, and you're going to boast, iawn? Dych chi'n mynd i ddweud, oh, mae spectol da fi. Oh, sôn am hyfryd. Mae hippo da fi. Oh, sôn am neis, neu sôn am lyflu beth bynnag. Iawn? Bis mawr. Bis mawr, that's it. Mae bis mawr gyda fi. Sôn am hyfryd. Diolch. Mae scarf pink gyda fi. Sôn am hyfryd. Sôn am hyfryd. Diolch. Mae het arian dy fi. Sôn am hyfryd. Sôn am neis, ie. Beth yw hwnna? Mae mor lo dy fi. Beth? No, I would ask you what it's called. Gwan. O, Beth enw i? O, les. Les dos. Les dos. Sôn am hyfryd. Felly, yn y de, mae cwpan gyda fi, neu yn y gogledd, mae gen i cwpan. Iawn? Ond yn anffodus, does gyda ni ddim mwy o amser. Felly, dewch nôl wythnos nesaf, neu os ydych chi eisiau gwylio'r rhaglen yma eto, ewch i... s4c.co.uk/click. Ie, diolch am gadw cwmni i ni heddiw. Thank you for keeping us company. A dewch nôl tro nesaf i weld sut hwyl mae'r celebs yn gael efo'u Cymraeg a'r cyfeillgarwch. Hwyl fawr.